Junta, building better Africa. Yomwe akanthinzo operation basi zolama abantu andilapende sikuziwa. Muli bwanji ya Malawi mawa uno lero pa 10 April 2025 pamene ndakubweretserani nkhani imene ili mkamwa pakali pano imene yavutitsitsa pa ground mawa uno ndi kuti mupange cheki social media Facebook WhatsApp Instagram andatu amene ali ma Twitter pano pa maicha kuti X nkhani imene ndithu yafikira kale ena mwainu simukudziwa kuti chikuchitika ndi chani mtsiku la lero mawa uno ndi Wazakena amene ali manager wa Ndalama komanso mkuluja amene amasonkhetsa ndalama masiku adusawa. Pakati patu anthu amasonkha ndalama ene ndalama amene ankasonkhayo amasonkha ndi cholinga choti amuthandize mkulu wina dzina lake Steve wakulunzu. Ndipo tinaona ife ma pictures amene ndaziona anajambulisa ndi mkulu amene yemwe amafunika kuti akapangidwe operation and kunaperekedwa manambala komanso bank account oti anthu apange deposit ndalama ku account ya msungwanayi amene amatumiza ndalama mawerengera kuti akutumiza ndalama kwa msungwanayo amene dzina lake ndaziona ndi cholinga choti athandizire mkulu yemwe amafuna kuti akapangidwe operation ndipo ndalamazo zinasonkhedwadi. And figure imene tinamva kuti yasonkhedwa ndiyokwana 10 million. Koma lero tikumva zoti Wazakena uja ali ku polisi Wamangidwa ndipo ndalama zonse zimene zikunenedwa kapena kuti zimene munamva zija kuti 10 million inasonkhedwa ndalama zimene zija zonse sizikudziwika kuti zayenda bwanji. That's why panopa Wazakena amene ali manager wa Ndalama ali ku polisi Wamangidwa pa nkhani yake ya ndalama zimenezozo yomwe ili 10 million kuti waiyendesa mosalongosoka mosapanganika waisokoneza waibakasha ndithu wagwirisa ntchito modziwa yekha akudziwa yekha kuti ndalama zili kuti. Tsono nawo pamene atola nkhani asendera chifupi kukafunsa ndithu kwa Ndalama kuti mwanawe zikukhala bwanji ndalamazi. Eni mwana uja akunena kuti iyeyo sakudziwa kena kalikonse zoti kumasonkhedwa ndalama sakudziwa nkomwe. Akudziwa zimenezo ndi manager wake iye chimene akudziwa akungodziwa kuti anauzidwa kuti imapo tufuna tikujambuleni basi. Zinazo sakudziwa kuti zinakhala bwanji and zinayenda motani. Motero Wazakena ndi amene akuyenera kufunsidwa kuti afufuze mmene zinakhalira kapena alongosole alondoloze ndalama komwe wazilowesa. Akuluakulu nkhani iyi kuti muyimvetse pena pake sipali bwino. Okay? Pena pake sipali bwino. Izizi zikhoza kupangisa kuti anthu ena azilephera kuthandizidwa kupewa mchitidwe woipa, mchitidwe wa nkhwidzi, mchitidwe wopusa osamaganizira anthu ena. Munthu mwabwera poyera bwinobwino akupanga trust ya anthu kutumiza ndalama ndi cholinga choti mukathandizire munthu amene mukunena kuti akufunika thandizo. Pamapeto pake mukasokonezanso ndalama zija komwe kuli kupepera kuli kupusa. Then guess what? Anthu aja adabo kukunedwa kuti kwasonkhedwa ndalama. Let's follow up. What's going on? Until now we don't get any call. Chichitika ndi chani? And kukunedwa kuti tapita kale ku operation. So you see 900 ndalama yonse yopitira ku operation which is 10 million. Mapeto ake ndendisi. So anthu ena azalephera kuthandizidwa kambaka mchitidwe woterewa. So inu amene mumazimva kuti ndino ma celebrity tadekani
chifukwa ngati mwafika podzimva kuti ndinu ma celebrity then mukupanga mchitidwe wonunkha, mukuononga tsogolo la wina, moyo wa munthu wina udzaonongeka kamba ka mchitidwe wanu. Wina wake pena pake adzavutika zenizeni za serious, koma anthu sazamuthandiza chifukwa cha mchitidwe wanuwo. So musakhale opanga izi. Tete timvereka video yaka then tipitirize. Kuziziwa kuti amapereka ndalama Ndalama sinduziziwa zimenezo. Nongoti nakajamba ndi TV afuna apite kuje. Kuliyongwe akanthandiza operation basi. Zolama abantu Ndalama sinduziziwa. Club Junta, building better Africa. Ndimene mwamveramo mmene walankhulira mwanamkaziyu, msungwanayu, mwanayu kutsogoloko. Ineyo awa ni maganizo anga, ndungoganiza sinunena kuti ndizoona tingayambepo kukerana mpakoti. Ndikungoganiza kuti kutsogoloko kulipo andofe kuzauzidwa kuti mwana uyu akumupakula. Fukwa ngati akukwanisa kupusisa khwimbi akhoza kumpusisa somanayi. So izi amabungwe aboma, you have to put some controls. Izi zifunika uzipanga control kuti mchitidwe uwu usapitirire. So ndikupemphani abale anga, pangani share, like and comment. Pangani zoti video ifikirenso kwa anzanu, ndipo pangani subscribe ndicho linga choti zambiri zisamakuphonyeni. Lero omwe lino tibweranso ndi nkhani zina zosiyanasiyana, koma mukamaliza kuonera video iyi taoneraninso ndi kumvera Mr. Boni Kalindo mmene walankhulira mtsiku la lero zokhuzana ndi foja amene watsekulidwa dzulo. Komanso ndi speech imene analankhula big man dzulo lija. Fukana lankhula mawu ena ake omveka kuti apangapo target ndithu a opposition, komanso Malawi first president amene ali Boni Kalindo the DC dangerous child, angakhalenso onse amene ali nawo magulu otsutsa boma, gulu yache na Afodi, DPP, PP, komanso UDF. Inu kanomwepo pamene tubwera ndi zina, musanapite pangani subscribe, komanso taonerani malonda amene akubwerawa. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulireza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.